Pegge' 6 bulan ne betteng Elisabetin, dina'ak we' Tuhanin mala'ikat Jibra'il hap pī si dambuwa' puweblo la'i si lahat Jalil, inēnan Nasaret. Dina'ak iye pī si dambuwa' budjang ēnnen si Mariyam. Si Mariyam inin magtunang duk dambuwa' lella ēnnen si Yusup, tubu' Sultan Da'ud ley. Pagtekka mala'ikatin la'i si pala'ihan Mariyamin, pa'inne si dendehin, "Assalamu alaykum. Tapene' kew we' Tuhanin, Mariyam. Lu'u si ka'u Tuhanin." Pagkale Mariyam pina'in mala'ikatin, sasew te'ed dem pikilannen, duk pinikil-pikil we' ne bang ine hāti pina'inne si iye miya'an. Manjari pa'in mala'ikatin si iye, "Da'a kew tinalew, Mariyam, pegge' kasulutan te'ed Tuhanin si ka'u. Sōng betteng kew iyan, duk nganak kew lella. Ēnanun iye si Isa. Bangsahan te'ed iye iyan, duk inēnan du iye Anak Tuhan tamanan malangkewin. Duk pamanjari Tuhanin du iye sultan kuwe' papu'nen Sultan Da'ud ley. Duk magsultan du iye si me' bangsa Isra'ilin salama-lama. Ga' niya' tamanan pagsultannen." Pa'in Mariyam si mala'ikatin, "Sa'ingge kajadine inin, bu ga' pe niya' ellaku?" Nambung mala'ikatin, pa'inne, "Patekka du piyu si ka'u niyawa sutsihin, duk kalandungan du kew we' balakat Tuhanin. Hangkan hep, nakanak inanakannun, sutsi, duk inēnan iye Anak Tuhan. Payamanun be isab usbanun Elisabet, betteng iye kuwe'itu bisan ne iye bahi'. Dende pina'inde ga'i manganakin, kuwe'itu 6 bulan ne bettengnen, pegge' bang si Tuhan, ga' niya' hunit." Manjari pa'in Mariyam, "Dara'akan Tuhanin ku inin, maglilla' ku si pina'innun." Ubus tahala' ne amban iye mala'ikatin.